Maitei horyetéva irũnguéra, mba'éichapa peime joaite, che py'a rory jajoaju jey rehe ko ta'angamýi rupive. Che ha'e mbo'ehára Paola Fretes, ko árape jaguereko ñane mbo'epy jahechátava ha'e hína ñe'ẽpehẽ apokuaa silabación. Mba'épa ha'e ñe'ẽpehẽ? Ha'e taipu térã taipu aty peteĩ ñe'ẽmegua hyapúva ñande ahy'okuápe ha osẽva peteĩ jeýpe, jepémo nañañandúi térã ndajahechakuaái upe mba'e. Sílaba, letra o conjunto de letras que forman parte de una palabra, suenan juntos y se pronuncian de una vez, aunque no se perciba de esa forma. Ñe'ẽ pehẽ ojejapokuaaháicha, formas de silabación. Peteĩháme jaguereko ñe'ẽ pehẽ mbohasapyréva. Guaraníme katuete mayma ñe'ẽ pehẽ opa pu'aépe, ndopái pundiépe. Ỹramo katu, ñe'ẽ pehẽ jajuhukuaa peteĩ pu'ae año. Silabación directa. En guaraní todas las sílabas terminan en vocal, no en consonante. Incluso una sola vocal puede representar una sílaba. Jaguereko techapyrã ko'ápe ñande ñe'ẽ he'íva ahenói ha upépe jahechakuaa a ha'eñoite tenonderãme ojapoha peteĩ ñe'ẽ pehẽ. Una sola letra, una sola vocal conforma una sílaba. Hapykuéri jaguereko ñe'ẽ pehẽ oĩháme pundie ha upéi pu'ae, ambuépe pundie ha upéi pu'aekuéra. Maymáva ñe'ẽ pehẽ opa pu'aépe, ndopái pundiépe, ñanemandu'ava'erã. Mokõiháme jaguereko hína pundiekõi ñemoñe'ẽ pehẽ. Ja'éma voi kuri pundiekõi ha'eha peteĩ taipu ha upévare peteĩ tai año, oñemboja'okuaa'ỹva ha upe haguére oñemoñe'ẽpehẽva'erã pu'ae térã pu'aekuéra ijykeregua ndive. Silabación con digrama. Ya hemos dicho que un digrama tiene un solo sonido, por lo tanto es una sola letra, indivisible, y deberá formar sílaba con la vocal o las vocales que le siguen. Jaguereko ko'ápe ñe'ẽnguéra jahechakuaatahápe hína mba'éichapa oñemoñe'ẽpehẽ kamba. Mokõiha ñe'ẽpehẽme jajuhu peteĩ pundiekõi ha'éva mbe ha oho pu'ae ijykeregua ndive. Kamba. Yvýpe, chénte. Mokõive ñe'ẽpehẽme jaguereko pundiekõi. Jahechaháicha ko'ã tai ndojeíriva'erã ojuehegui araka'eve ha oñemoñe'ẽpehẽ upe pu'ae ijykeregua ndive. Mbohapyhápe jaguereko puso ndie ñemoñe'ẽpehẽ. Jaikuaáma avei puso ha'eha pundie ha upe haguére oñemoñe'ẽpehẽva'erã pu'ae térã pu'aekuéra ijykeregua ndive. Silabación con puso. También ya es sabido que el puso es un consonante, por lo mismo deberá formar sílaba con la vocal o las vocales que le siguen. Ha jaguereko techapyrãme ñe'ẽ so'o. Jahechaháicha puso oñemoñe'ẽpehẽ pu'ae ijykeregua ndive. So'o oguereko mokõi ñe'ẽpehẽ. Peteĩvape oĩ puso ha upe pu'ae ijykeregua. Entonces, ñanemandu'ava'erã avei angirũkuéra puso ha'eha consonante, pundie ha ohova'erã pu'ae ijykeregua ndive. Néi, péicha ja ñamohu'ã jeýma ñande mbo'epy ko árapegua. Ha jépango ndahasyiete jaikuaa porãve hag̃ua jahávo ñane ñe'ẽ guarani. Avy'aitépa pe chemoirũ rehe. Aguyje peẽme.